Tentara bayaran Rusia merilis rekaman pertempuran mematikan saat kelompoknya melawan pasukan Ukraina di pabrik Azov Bakhmut. Rekamannya diunggah di Telegram resmi media RIA Novosti pada Selasa, 4 April 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan, inilah rekaman pertarungan kelompok Wagner di zona industri Artemovsk dekat pabrik Azov. Tentara bayaran Rusia tersebut dihadapkan pada tugas untuk mengontrol jalan dan mencegah pergerakan musuh, termasuk menyerang dari dalam bangunan. Tembakan demi tembakan terus diluncurkan tentara bayaran dari berbagai peralatan tempur. Beberapa tentara Ukraina membalas serangan dengan senjata kecil, peluncur granat dan senapan mesin berat. Sebelumnya diketahui para pejuang dari kelompok Wagner pada bulan Maret mengklaim sepenuhnya menguasai bengkel pabrik Azov yang terletak di wilayah utara Artemovsk. Namun klaim tersebut segera dibantah militer Ukraina. По нам. Значит, чего-то стоим, раз по нам работают. Помните вы? Конечно, стоит. Раз по вам стреляют, значит, для чего-то стоит. Это оценить надо, да. Да. Все, принял тебя. Ну там одна на углу, мы ее с коптера снимали. И что, наша задача пацанов прикрыть просто плотным огнем, чтобы они, короче, башку свою не высунули. Вот такие дела. Ничего, сейчас я стреляю из-за. У нас нормально группа ходить будет, прикрывать их нормально будет, народ будет лягти прикрывать. Вон точка у него, посередине здания. Прям посередине, третий этаж. Посередине? Да, прям посередине. Посередине здания? Вот третий этаж посередине. Ты видишь, может, туда отработать, лапись. Зато пацаны зашли все-таки. Все не долетало.